Sí, con Axel Open. ¿Qué dicen? ¿Qué hay que está Axel? Hola, dime que sin. Kas sa aga proovi niimoodi rohkem pidmid, et ainult lapsed ära. Viimane kontsert kahe kaitab, kahe lastepidu on tänaseks läbi juba. Kõik kontsertid on kohdus. Ma olen kohdus, kui ära. Ma olen lase, kui ära. Kus sa praegu oled? Sa oled sõbe ja... Mul on hea. Sõbe ja see on YouTube'is pärast. Mul on hea meel. Ta teeb sind järgi ju. Ei tõmba. Ole, võtmed on käes või? Võid juua ikka. Stig tõmba selle tõlekas.